FOMI ni ihinguriro rya mbere rikora umwavu w'ikizungu mu Burundi, umwavu hingurwa hitwararitswe kubungabunga isi ndimwa. Iryo shirahamwe niryo Reta y'u Burundi yahaye isoko ryo kuza riratanga umwavu mu gihugu cose, uwo nawo ukaba uri mu bwoko butatu, no kuvuga FOMI bagara, FOMI totahaza hamwe na FOMI imbura. Kuri iyo haraniyongerako ishwagara naho ryo hasanzwe hari ayandi mahinguriro rikora akanarikwiragiza mu banyagihugu, ariko tuza kwibanda kuri iyo myavu itatu gusa. Nkuko amakuru RP ikura mu ndongozi z'ihinguriro FOMA bimenyesha, ngo iryo hinguriro nta gitigiri kanuni c'umwavu rikora buri mwaka, kuko bawuhingura bisunze umwavu Reta iba yabasavye. RPA yarashoboye ariko gucengetera iramenya igitigiri c'umwavu Reta y'u Burundi yasavye mw'ihinguriro FOMI uyu mwaka. Nkuko isoko ryacu mu bushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi ribimenyesha, Reta yasavye ihinguriro FOMI umwavu ngana n'amatoni 224 n'amajana ugabanganije uku gukurikira: amatoni 98 vya imbura, amatoni 77 n'amajana 5 vya bagara, hamwe n'amatoni 69 n'amajana 3 vya ure ariyo totahaza. Ayo makuru aranemezwa na bamwe mu bategetsi b'iryo hinguriro baganiriye na RPA, ariko batashimye ko dukoresha amajwi yabo kumvuza umutekano. Bo banongera ko hambavu yayo matoni 224 n'amajana 8 basabwe na Reta, bongeye ko ayandi 13 y'agateganyo, kuko bimaze gushika abanyagihugu bagakerereza kubera ko baba baharuye nabo umwavu bazokenera. None bigenda gute ngo iyo mwavu ntuheze ngo ushikira abo wagenewe kandi warahinguwe nkuko vyategerezwa? Ivyo tuzobigaruka ko mu makuru yacu yo hanyuma.